Os na allai di gyrraedd yr orsaf bleidleisio ar ddiwrnod y bleidlais, gellid i ofyn i rhywun rwy ti'n ymddiried ynddyn nhw bleidleisio ar dy ran. Caiff hyn ei alw'n bleidleisio trwy ddirprwy, a chaiff y person rwy ti'n ymddiried ynddyn nhw ei alw'n ddirprwy. I bleidleisio trwy ddirprwy, bydd angen i ti wneud cais i dy gyngor. Gellid i lawrlwyth offerflen gais, neu fe ellid i ofyn i hon gael ei hanfon ata ti. Bydd rhaid i ti roi dy lofnod a dy ddyddiad geni ar dy ffurflen gais ac eto pan fyddi di'n pleidleisio. Mae hyn mwyn cadarnhau pwy wyt ti. Gallai hyn fod yn lle gwahanol i ble byddan nhw'n mynd i bleidleisio. Bydd angen iddyn nhw roi dy enw di a hefyd eu henw nhw i staff yr orsaf bleidleisio, ac yna bydden nhw'n dilyn y prosesau arferol i bleidleisio mewn gorsaf bleidleisio. Os na all dy ddirprwy fynd i'r orsaf bleidleisio, gallen nhw wneud cais i bleidleisio drwy'r post. Mae hyn yn cael ei alw yn bleidlais bost trwy ddirprwy. Darganfod rhagor am sut i fwrw dy bleidlais trwy comisiyonetholiadol.org.uk/dysgu.